Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Tin otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki. Pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe, hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Gabinete Rhuggenaath a tuma na su enkargo e tarea importante pa guia nos pais na kambionan duradero na bienestar di Kòrsou. Sinembargo, realidat ta ku no opstante e determinashon ku ta eksistí pa atendé e diferente akshonnan korektamente, desaroyonan imprevisto i fuera di nos alkanse a trese retonan grandi kuné. E último reto aki yama Covid diesnuebe. Manera nos a bisa kaba, nos a logra hopi den nos lucha kontra Covid diesnuebe. I apesar di esaki, lastimamente, i kontra di nos propio boluntat, mester bai tuma akshonnan mas severo ku originalmente tabata intenshoná, pero awor riba e área finansiero. Esaki pa motibu ku nos ekonomia, ku ya pa vários aña kaba ta den un estado krítiko i ku konsekuensha di Covid diesnuebe lastimamente a sigui empeorá di forma signifikante i apnormal. Esaki ademas a impaktá entradanan di gobièrnu, ku konsekuensia ku no tin sufisiente likides i kapasidat pa duna alivio na esnan ku ta sufriendo a konsekuensia i pa motibu di coronavirus Covid 19. Konsekuentemente gobièrnu di Kòrsou a yega na desishonnan konkreto kon pa kòrta den gastunan enorme di aparato gubernamental i duna un empuhe na nos ekonomia i e área sosial. Primeramente por informá ku e desishon pa duna e empleadonan públiko di 60 plus e opshon pa tuma retiro boluntario a keda aprobá pa Konseho di Minister. Ya kaba e proseso pa yega na un lei ta kanando su kaminda. Ademas, apesar di a kòrta 35 mion florin un bia mas e aña aki, Gabinete Rhuggenaath a tuma e desishon pa kòrta 10% mas den e aparato públiko dor di alsa efisiensia di trabou ku introdukshon di entre otro outomatisashon, baha gastunan di utilidat i sentralisashon di algun departamentu i bini ku otro inisiativanan inovativo. E implementashon di e ahustenan aki ta yuda spar alrededor di 25 mion pa 30 mion pa aña. Esaki un tim sentral lo entregá un plan di akshon den e siguiente 2 siman. Banda di aparato gubernamental lo bai implementá e asina yamá nullijn e diferente empresanan di gobièrnu, fundashonnan i organisashonnan supsidiá pa gobièrnu pa un periodo di 3 aña, esta yanüari 2021 te ku desèmber 2023. Esaki ta nifiká ku pa e próksimo 3 añanan tur entrada di personal di gobièrnu, pero tambe entidatnan di gobièrnu, ta keda di vries. Tur e kompanianan di gobièrnu, fundashonnan i organisashonnan supsidiá pa gobièrnu ta haña un aña pa kanalisá tur e prosesonan nesesario pa yega na e adaptashon di salarionan i benefisionan sekundario di tur direktor i òf funshonario haltu. Esaki ta nifiká ku tur e salarionan i benefisionan sekundario ta keda reglá na un nivel korespondiente ku e nivel di e empleado públiko di mas altu rango di gobièrnu. SBTNO, e konsehero riba bon gobernashon den e kompanianan aki, lo ta enkargá ku esaki kaminda segun prinsipionan di corporate governance lo bai tene kuenta ku e mesun norma ku a keda aprobá pa Parlamento na 2016. Pa loke ta trata OB, omzetbelasting, lo hasi un ahuste kaminda produktonan di promé nesesidat ku ya tabata liber di impuesto lo keda asina, pero tur otro produkto ku anteriormente tabata kobra sea 6, 7 òf 9% di impuesto lo subi te na e nivel di 9%. Riba konseho di Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i Fondo Monetario Internashonal, IMF, a skohe pa no sigui ku e solidariteitsheffing, pero pa konsiderá mas bien pa bin ku un impuesto indirekto ku ta hasi posibel ku asta esun ku no ta paga e otro tipo di impuestonan tambe ta paga. Den e periodo binidero lo mester hasi investigashonnan nesesario pa evaluá ABB den un kuadro di revishon andando di nos sistema di impuesto. Preis di kombustibel manera stipulá riba 1 di mei 2020 por lo pronto lo no kambia i tur e fondonan adishonal ku por surgi pa motibu di redukshon di tarifanan riba merkadonan internashonal ta bai pa Fondo di Sosten i Desaroyo Sosial. Ke men, e sèn ta bai direktamente pa nos hendenan ku mas tin mester di dje. Manera ya anunsiá, ta bai retené 10% riba salarionan bruto di ministernan di mei te ku desèmber 2020, ku ta keda destiná tambe pa hendenan ku tin ku risibí alivio sosial. Pa luna, lo bai paga un máksimo di 60 ora na overtime, anto si sobra oranan lo duna esaki komo time back. Esaki ta konta no solamente pa gobièrnu, pero pa tur entidat ku ta kai bou di gobièrnu. Adishonalmente, lo kobra 5% riba tur transakshon ku ta tuma lugá atraves di Western Union i MoneyGram pa invershonnan ku tin ku tuma lugá den nos pais den e momentonan aki. E ahustenan aki ku brevemente mi a menshoná ta duna un bista di tur esfuerso ku gobièrnu ta hasiendo apesar di tur kontratiempo i lo bai sigui hasi den futuro serkano pa logra yega na un balansa apropiá. entre un pais finansieramente sano, un ekonomia floresente i asuntunan sosial ku ta sirbi atenshon nesesario. Nos a tuma akshon riba kada un di e puntonan aki ya ku Covid diesnuebe realmente a hinka nos situashon sumamente difísil ku no por hasi otro. Mi ta konta riba tur siudadano pa duna di nan banda kaminda esei ta nesesario, apesar di kon duru esaki por ta. Tabata hopi duru sakrifiká keda kas pa nos kombatí Covid, pero for di mañan, djabièrnè ocho di mei, nos por wak e resultadonan positivo. E mesun sakrifisio nos ke pidi komunidat pa hasi, ya mañan nos por bolbe gana un otro bataya a konsekuensha di Covid diesnuebe. Nos lo sinta ku tur e partenan sosial i diálogo pa asina sigui elaborá riba kontenido i ehekushon di kada ahuste. Nos a logra hopi, pero ainda falta. Tiki tiki i huntu nos ta yega na e resultado positivo tan deseá i un pais mas fuerte. Bon bini den e konferensia di prensa di Gobièrnu di Kòrsou awe djaweps dieskuater di mei 2020. Tópiko di konferensia di prensa awe ta Enseñansa despues di e periodo di Covid. Lo hiba palabra awe Lisette Sambo-Velder ku ta direktora di e sektor di Kultura i Deporte na Ministerio di Enseñansa, Siensia, Deporte Deporte i Kultura. Tambe Vladimir Kleinmoedig ku ta direktor di Enseñansa. Pero nos ta pasa palabra promé pa Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Eugène Rhuggenaath. Sí, bon dia, miembronan di prensa, pueblo di Kòrsou, tur ku ta sigui. Awe en bèrdat mi ta ku boso den e kalidat di Minister di Enseñansa i over di e bo bisa reapertura di edukashon den nos pais, awor aki ku nos ta deeskalando e medidanan ku a tuma pa prevení bo por bisa mas plamamentu etcetera di e virus di covid aki pa proteha nos bida y tambe bida di nos yunan. Tres siman pasá gobierno a anuncia cu enseñansa lo a cuminsa den fase stap pa stap y despues di dos luna será mester a duna scolnan tempo pa prepara p'e parti educacional pero tambe fisico den un capitulo nobo. Na su turno gobierno tambe ta tin mester di tempo pa por comunica y organisa sosten adicional pa asina ey por habri na un manera safe y responsabel. Esaki tabata un proceso cu a tuma sigur algun siman intensivo di combersacion cu entre otro directivanan di scol, sindicato, etc. Pa bai riba algun informacion mas specifico, apertura di centronan pre-escolar y tambe educacional. Esaki mi tin un bisa y cu orguyo ta canando hopi bon y mi tin cu gradici akinan e help desk y tambe e brigada pro higiena cu ta riba pia rond Corsou pa pasa inspecciona e centronan y tambe scolnan secundario pa locual ta e reapertura of e preparacion pa examen. Ayera mi por bisa ku sinku lokalidat a kuminsá un programa edukativo. sumamente great, pa mi usa e palabranan ei, na sinku lokalidat pa muchanan di kuater pa 12 aña tambe. Esaki tumando en kuenta tambe ku nos ekonomia interno a bin ta habri i naturalmente mayornan di nos muchanan tambe mester a bai akudí na trabou. Mi kier a gradisí di kurason i un bia mas ku hopi orguyo e siguiente organisashonnan, Fundashon Desaroyo i Progreso, Jeugdcentrale Curaçao, JCC, Fundashon Amigunan di Kristu, Fundashon pa Desaroyo Integral di Mucha, ODIM, Kas di Kultura di Kòrsou pa un tremendo kolaborashon. Atrobe lokual nos ta para p'e den un temporada di krísis usando nos kreatividat, biniendo huntu i den e kaso aki pa sòru pa un programa di edukashon pa nos muchanan. Ta algu sumamente bunita pa mira e kolaborashon aki i mi ta kere ku mi kolega Lisette Sambo-Velder lo por amplia un tiki mas riba e kontenido tambe ku a duna na esaki. Danki señor Rhuggenaath. Nos ta pasa awor pa señora Lisette Sambo-Velder ku ta direktora dje sektor di Kultura i Deporte na Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Di mi parti tambe un felis dia pa pueblo di Kòrsou i nos tin ku añadí ainda Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou ku tambe ta partisipá na e programa aki. I ta engrandesiendo esaki ku e sitio kaminda tin e aktividatnan ku ta SDK. Nos a bin ta ehekutá e programa di e inspekshon na e sentronan pre-eskolar manera minister a bisa. Mi tin ku duna e sifranan di esaki. 131 bishita a keda hasí, di kua 111 sentronan pre-eskolar i 20 Enseñansa fundeshi sea privá òf supsidiá, VSBO, havo, vwo, SBO. No ta tur sentro pre-eskolar a risibí un sertifikado pa motibu ku ainda tin algun kos pa drecha. Pero sí nos por informá pueblo ku 95 sentro pre-eskolar a risibí un sertifikado. Esaki ta nifiká ku e sentro aki a kumpli ku e partinan básiko di e protokòl. Naturalmente ta keda e responsabilidat serka e sentro i pa mayornan pa nan tambe karga e responsabilidat nesesario tene e distansianan manera preskribí i komendá pa gobièrnu di Kòrsou pa asina ei nos tur por kuida otro. Tambe mi por bisa ku e programa di e sinku lokalidatnan ku ta Fuik, Sentro Deportivo Kòrsou, Oleander, JCC, Jeugdcentrale Curaçao, i tambe na Pannekoek ta kanando manera minister a indiká tremendo. Muchanan ta kontentu. Mayornan a inskribí 154 mucha te ku ayera. Awe ainda tin mayornan ku ta registrá. Mi ke hasi un yamada na mayornan ku ainda nos tin un shen lugánan ei, pues tuma bo tempu registrá bo yu pasobra sigur e lo haña un programa balansá, variá, ku deporte, arte, músika i diferente aktividat ku e por gosa di dje. Asina ei nos ke gradisí manera minister a bisa tur e lidernan ku ta hinkando nan schouder ku den komienso tambe tabata un tiki kouteloso pero ku e yamada ku nan a haña i nan a duna nan sí e programa aki por a kuminsá kana i nos tin ku bisa ku muchanan no ke bai ni kas bèk. Pues un danki na nos lidernan prinsipal ku ta dilanti di e muchanan ku ta dunando nan e aktividatnan i alegrando nan bida. Nos ta sigui te ku e momentu ku Skol di Fundeshi habri su portanan. Danki pa e parti aki. Danki señora Lisette Sambo Velder y nos ta sigui cu Minister di Enseñansa señor Eugène Rhuggenaath. Si, berdad mi ta tin e grato privilegio tambe pa a encontra ku algun di e koordinadónan i lidernan di loke nos ta yama opvang òf sentronan pre-eskolar ku a sirbi netamente pa por risibí yunan di e trahadónan ku ta trahando durante e krísis aki den e trabounan vital. I sigur sigur tabata un enkuentro hopi inspirativo kon un bia mas nos hendenan mes a tuma responsabilidat a base di lokual nan por a duna komo nan granito na e krisis aki pa nos por superá, sosteniendo e trahadónan bo bisa den e sektornan vital pa nan por hasi trabou ku un kurason trankil, pero tambe mustrando liderazgo den vèlt. I banda di esei tambe mi tin ku bisa, un beki nos lo mira un otro kolega tambe ku lo duna mas informashon ku ta señor Kleinmoedig. Pero komo minister un bia mas mi ke yama danki i ku orguyo tambe mirando ku e tim di maneho tambe di mi ministerio a bin ta traha huntu, kada un ku nan disiplina pero trahando huntu pa sòru pa nos por restorá formashon i edukashon di nos yunan den e fase aki di e krisis aki ku nos ta den ainda. Bo ta mira awor ei bo mira e direktor enkargá ku e parti di kultura i deporte ku bou di dje tambe tin e partinan di preeskolar i naschoolse trahando huntu ku Vladimir e parti di inspekshon pero tambe ETE trahando huntu atrobe y esey ta yega na e siguiente topico cu ta examenklasenan cu lo cuminsa entrante di djaluna o diesocho di mei. Mirando cu no ta tin examen central studiantenan a haña e prioridad pa finalisa e aña aki tambe y mi tin un bisa cu esaki tabata un prioridad cu Tantu skolnan komo direktivanan di skol a indiká na nos ku ta importante pa asina por start skolnan bèk, e alumnonan den eksamenklasnan por kaba nan periodo di preparashon, eksamennan ku tin ku wòrdu duná ainda pa asina ei nan por sigui pa skolnan avansá. Hopi skol mi tin ku bisa falta djis algun eksamen i esaki ta lo ta a base di nan mes planifikashon ku ta aprobá dor di inspeksie ku mi a ya a menshoná awor ei. E kontenido di e eksamennan si no a kambia. E aña aki mester tene kuenta pa lokual ta eksamenklasnan di havo, vwo i tambe vsbo. Por inskribí pa traha eksamen di nobo, dus herkansing, pa dos materia. Ta bon pa nos tene kuenta ku e informe aki. Skolnan ya a komuniká esaki ku e studiantenan, osea e alumnonan di eksamenklas, Pero pa por haña mas informashon mi ke inventá i pa preguntanan invitá boso pa wak na www.gobierno.cw kaminda lo bai pone e asina yamá Frequently Asked Questions, FAQs. Manera añanan anterior tambe e kulminashon, afronding, di SBO lo ta den man di e skolnan mes, pero tabata tin kontakto intensivo Pa hasi e preparashonnan pa studiante tambe por dal bai ku nan programa di eksamen. Esaki pa lokual ta SBO i skolnan di AGO tambe por finalisá nan programa konforme maneho i lo kuminsá un di yüni próksimo. I awor aki mi ta kere ta bon pa mi kolega Vladimir Kleinmoedig duna mas informashon riba e parti di examenklas. Danki na señor Minister. Pueblo, nos televidentenan, esnan ku ta skucha nos, felis dia. Nos ta hopi kontentu ku e animo ku preparashonnan ta tumando lugá kuné, tantu den vèlt, Bo ta mira tambe alumnonan ta kla pa bai skol i bo ta sinti e vibrashon positivo den for di den e opvang. Manera mi kolega señora Sambo Velder a indiká, alumnonan ta kontentu di mira otro. Naturalmente ta un ambiente diferente, ta un normal nobo, pues ta bon pa train prepará esaki. Anto ta bon pa indiká tambe ku esei ta e liña di kua nos ta hasi apertura gradualmente dianan aki. Pa loke ta trata, manera minister a bisa, examenklas, nos ta ban kuminsá djaluna. Naturalmente esaki ta tuma lugá konforme e programa, e planning di kada skol. Pues, studiantenan, kandidatonan di eksamen, ta risibí informashon di nan skol pa loke ta trata e dia ku nan mester presentá na skol. Si akaso informashon for di skol no a yega serka bo ainda, Mi ta animá kada studiante, alumno, tuma kontakto ku nan skol pa haña informashon di e dia, e rooster, etsetera. Tur e kosnan ku ta importante. Mi ke para un ratu ketu riba e parti di e eksamennan. E aña aki mi ta ripití eksamen sentral pa skolnan avansá, havo, vwo, vsbo, no ta kontinuá. Pues tur skol ta haña oportunidat pa terminá nan schoolexamennan konforme nan programa van toetsing en afsluiting. Pues, manera e programa ta, ta terminá e materianan, e pruebanan ku tin pará riba e programa ainda, ta hasi e herkansenan ku tin den PTA tambe. Promé pa terminá e parti di PTA, anto despues ta determiná e resultado di primera tanda. Na momento ku determiná e resultado di primera tanda, ta bai evaluá wak ken a hale i ken no a hale. Anto e ori tur studiante ku ta bisa ku oke mi no a hale ta haña oportunidat, manera minister a bisa awor ei, pa hasi dos prueba adishonal. Nan por skohe dos materia pa hasi un herkansing den dje. Den esnan ku a sigui e desaroyo na Hulanda lo a mira tambe e palabra resultaatverbeteringstoets. Pues mesun kos nos lo apliká na Kòrsou tambe e resultaatverbeteringstoets. Pues e studiante, e alumno por haña dos prueba, anto mi ta papiando spesífikamente awor aki di havo, vwo, vsbo. Pa asina ainda skol por evaluá wak ku e alumno por terminá su estudio ku un diploma. Ta bon pa indiká pa i konfirmá ku nos minister a risibí kontesta di minister Van Engelshoven for di Hulanda riba un karta ku nos a manda huntu ku paisnan Aruba i Sint Maarten pa loke ta trata balor di e diploma kaminda ta konfirmá ku e diploma su balor ta keda igual i ta brinda akseso na enseñansa superior den eksterior tambe. Esei ta un punto importante, mi ta kere pa nos por kompartí, di moda ku pueblo ta trankil ku no tin eksamen sentral, pero konsiderando e proseso ku nos ta kana, teniendo kuenta ku tur e reglanan i liñanan di inspekshon, e balor di e diploma ta keda igual. Un bia mas mi ke yama danki na tur preparashon ku ta tumando lugá den skolnan. E ánimo ta haltu, trabounan ta tumando lugá na un speed hopi haltu. Minister a indiká kaba tambe ku ministerio nos a ku aprobashon di minister a duna sierto medionan, fondonan Komo ku ta trata di un krísis pa yuda aselerá e proseso di preparashon den skol? Pues nos ta trahando tantu riba e parti di sanitario, e parti di higiena pa esaki ta up en top, pero tambe nos ta trahando riba e parti di produktonan di higiena personal, habon pa laba man, papel i naturalmente sanitizer. Ta otro tempu i mi ta kere nos mester kuminsá kustumá ku esaki ta e normal nobo manera bo a bisa kaba, pues nos ta dunando atenshon na tur e pidanan aki. Un punto tambe ku ta biniendo na atenshon di ministerio ta e parti di limpiamentu, pues kon pa enhance, kon pa oumentá e kantidat di limpiesa durante dia, pues esaki tambe tin atenshon di nos komo ministerio i minister, pues pronto nos lo definí Kon esaki ta keda strukturá, naturalmente huntu ku tur e aktornan importante den esaki. Pues m'a indiká ku e planning di enseñansa kada alumno ta haña esaki di skol. Mas aleu for di inspekshon na nòmber di ministerio i minister skolnan a risibí un planifikashon kaba Pa loke ta trata kon nos ta ban kana e proseso pa yega na e momento pa duna e prome resultado, ki momento ta duna e resultaat verbeteringstoetsen i naturalmente defini al final e momento ku e desishon final ta kai. Ta bon pa menshoná tambe ku guia interno di skol lo sòru pa opvang di tur studiante, pues kaminda tin asuntunan ku ta importante pa duna atenshon, kon ku bai bin nos ta saliendo gradualmente for di un krísis, nos mester kuida si, pero tin por sosodé ku un alumno mester di atenshon i guia sosial emoshonal i nos a pidi tur guia interno pa. tene kuenta duna debido atenshon na e parti aki. Pues, pa mi wrap up, preparashonnan ta kanando, awor aki nos ta inventarisando tambe e parti di transporte eskolar, pasobra bo tin ku tene kuenta einan tambe ku distansia sosial, pues nos ta inventarisando kuantu mucha lo tin riba bus, nos ta den deliberashon ku sindikato, pues pa huntu nos kanda e proseso aki i yega na un organisashon i un inisio di e parti di skol akinan di un manera responsabel. Tambe nos ta trahando huntu ku sindikato riba un seshon di informashon. Nos ta gradisí nan pa nan input pa ku esaki, un seshon di informashon pa tur maestro, shofèrnan di bùs, pa di forma huntu ku GMN nos duna informashon pa loke ta trata kon pa prepará, kon pa kuida, kon pa mantené e distansia soshal tambe den e situashon nobo ku nos ta den. Ta kinan e parti di skolnan di eksamen. Un detaye chikitu, e programa lokual nos ta yama den SBO, e onderwijs en examenregeling ta den revishon kompleto huntu ku eksperto for di Ministerio di Enseñansa. Nos ta gradisí tur direktiva di skol i kabesnan di skol en partikular di SBO, Secundair Beroepsonderwijs, pa nan kontribushon den esaki pa asina definí pa kada studiante kon ta bai terminá e aña eskolar akinan. Anto mi ta papiando akinan di alumnonan ku ta den e aña di klousura. Pues for di skol tambe lo tuma kontakto, skol SBO lo tuma kontakto ku tur studiante ku ta na SBO pa asina definí nan programa pa terminá e aña eskolar, kual lo inisiá for di djaluna awor diesocho di yüni. Danki. Danki señor Vladimir Kleinmoedig, direktor di Enseñansa, direktor interino na Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. I pa sigui papia over di e tópiko kon ta sigui ku enseñansa despues di Covid diesnuebe, mi ke duna palabra bèk pa Minister di Enseñansa, señor Eugène Rhuggenaath. Sí, nos a kubri e parti di examenklasenan, anto di mes e enfoke ta riba kiko nos ta hasiendo huntu ku e stakeholdernan importante, pero un detaye chikitu, mi tabata sumamente enkurashá i entusiasmá ora ku algun alumno mes tabata puntra over di e lokual nos a kaba di splika di e herkansing ei, pasobra nan ta bisa si nan nan ke tòg un chèns pa drecha nan sifranan. Ke men di e ánimo ei bèrdat ta lokual ta duna nos tambe den henter e sektor ánimo pa por start diesocho di mei próksimo. Awor naturalmente ta keda enseñansa di fundeshi, FO Scholen, kaminda nos a anunsiá ku pa promé di yüni esakinan lo tin ku habri i awe nos kier a tòg pasobra ta tin sierto preguntanan ku a bini di komunidat komo nos a bisa ku esaki lo ta mas tardá promé di yüni pa klarifiká. Promé di yüni tur skol di fundeshi, FO scholen, tur skol supsidiá en todo kaso di Ministerio di Enseñansa a ta habri promé di yüni próksimo. Manera Vladimir a kaba di splika tambe, nos ministerio a sòru pa denter di nos posibilidatnan tambe duna un aporte pa e parti di higiena i preparashon di e skolnan. Ke men di a pone fondonan disponibel pa drecha entre otro bakinan di laba man, tualètnan, portanan, etc. Pa tòg un bia mas hasi loke por hasi pa asina ei nos drecha e fasilidatnan na skol I tambe sòru pa tin higiena, dunando aporte tambe ku e bo bisa e medionan manera habon, hand sanitizer, kaminda no tin fasilidat pa laba man, papel etc. Esaki den bon kolaborashon tambe ku Ministerio di GMN. Mi tin ku bisa ku tòg i den e último simannan ku ta tin deliberashonnan intensivo tambe ku direktivanan di skol i mi ta rekonosé ku tin direktivanan di skol ku a kana asta dilanti i ya ta prepará práktikamente pa kuminsá. Sinembargo, nos deseo profundo ta ta i konsiderando tambe ku tòg Bo tin alumnonan, bo tin mayornan ku ta ansioso tòg pa pone un fecha pa nos por habri skolnan di fundeshi huntu riba un fecha. Ta importante i mi ta aploudí sigur e direktivanan di skol ku a kana dilanti, mi ta aploudí tur e maestronan ku tambe a duna nan granito i koleganan di vèlt i di direktivanan di skol ku a duna nan input tambe. Pasobra e mihó manera, apesar ku ta gobièrnu, nos ministerio pero tambe huntu ku GMN a duna e kuadro, E guia ta kiko mester tin in place, por ehempel e parti di distancia social, higiena etc. Cada scol ta tin su propio responsabilidad pa duna contenido na con esaki ta wordo implementa y e ora ey nos brigada tambe, bo por bisa pro higiena, ta controla y certifica cu e scol ta cla. Y pues ta bon pa menciona cu tin varios di scolnan cu a cana dilanti, pero tog ta importante pa nos fiha riba un un fecha cu ta prome di juni pa nos sali y habri portanan di scolnan di fundeshi huntu. Na e alumnonan cu a caba grupo ocho e aña aki, y mi tin cu admiti sinceramente cu un di nan ta inclui mi yu homber tambe, un pabien un bia mas. I ta bon pa informá ku e konseho di tur e studiantenan awor aki ta keda deliberá ku komishon di skolnan tambe pa asina garantisá un transparensha i mas ku klaro e listanan final tambe lo keda publiká. Pero un pabien, naturalmente tabata sirkunstansianan diferente kaminda tantu maestronan di skol, mayornan ku tabata na kas, A duna e guia i sosten na alumnonan pa nan por a terminá nan grupo ocho i mi ta kere ku tòg, apesar di e resultadonan, nos por mira esaki bèk komo un resultado positivo. Danki, señor Eugène Rhuggenaath. Komo Minister di Enseñansa mi ke duna palabra bèk na señor Vladimir Kleinmoedig komo Direktor Interino di Enseñansa. Danki Favel. Un korekshon chikitu, awor mi a menshoná diesocho di yüni, ta diesocho di mei skolnan avansá ta kuminsá. Pues danki pa e feedback ku nos haña rapidísimo. Pues no diesocho di yüni, pero diesocho di mei. I manera minister a indiká nos ta preparando tambe e inisio di e traspaso di alumnonan di skol di fundeshi pa skol avansá. Anto lokual nos a menshoná siman pasá mi kier a djis enfatisá ta ku alumnonan ku a risibí konseho AGO mester warda e resultado di e screening di EVC, e Landelijke Verwijzingscommissie. Pues e alumno ku a wòrdu duná un konseho AGO e mester wòrdu di screen i ora e resultado di esaki tuma lugá e ora e ta definí definitivamente ke alumno ta bai AGO òf si e ta haña oportunidat pa bai VSBO. Esaki ta un screening profeshonal. Seguidamente mi ke informá ku Pa sobrá gruponan di enseñansa ku no ta eksamen práktikamente ta bon pa para ketu ku ta usa henter e edifisionan di skol pa e gruponan di eksamen. Pues kon teniendo kuenta ku distansia sosial nos ta evitá pa risibí demasiado mucha den skol anto pa esei bira un peliger. Pues nos enfoke ta awor aki e gruponan di eksamen final pa despues e ora ei gradualmente risibí sobrá mas informashon pa loke ta trata e gruponan ku no ta grupo di eksamen final òf pa den SBO e afsluitingsjaar, e grupo di klousura, e aña di klousura, mas informashon lo sigui. Loke gobièrnu ta enkurashá kada studiante i maestro ta pa kontinuá ku e lèsnan na kas hasta digital. Mi ke kompartí i anunsiá ku enseñansa superior, loke ta trata tur universidatnan, hbo, mi por menshoná asta algun, nos tin ICUC, nos tin UOC, nos tin UDC, tambe ta preparando pa hasi nan inisio. Mientrastantu lèsnan ta sigui riba distansha, ta sigui den forma digital. Sí, nos a palabrá ku nan ta hasiendo tur preparashon pa nan tambe inisiá dia diesocho, for di dia diesocho di mei, ku pruebanan i eksamennan. Pues, eksamens i tentamens hoger onderwijs lo kontinuá for di djaluna diesocho di mei pa loke ta trata enseñansa superior. I akinan tambe e institutonan di enseñansa superior lo tuma kontakto ku studiantenan pa loke ta trata e rooster i momentu ku nan mester presentá na skol. Pues, mi ta ripití, for di 18 di mei tur institutonan di enseñansa superior por kuminsá ku eksamen i tentamen. Masha danki. Danki, señor Vladimir Kleinmoedig. Pa sigui papia tambe over kon ta sigui ku nos enseñansa, ki tempu tin vakansi i ki ora skol ta bai bolbe kuminsá, mi ta pasa palabra bèk pa señor Eugène Rhuggenaath komo minister di Enseñansa. Si, pa konkluí ku algun detaye mas, bèrdat tin hopi pregunta over di vakansi i tambe e aña eskolar nobo. I p'esei ta bon ku awor aki Nos tin start pa a kustumbrá den e situashon nobo, e kapítulo nobo pa lokual ta trata skolnan i enseñansa na skolnan, i nos lo sigui deliberá proposishonnan den komishon di fakansi ku sindikatonan i skolnan i tur pa tur grupo ta riba mesun liña. E periodo di fakansi pero tambe importante kon ta bai plania i start E aña eskolar nobo tambe ku ta sigui despues di fakansi. Nos lo bai duna mas informashon riba esei. Por último tambe studiantenan ku tabata preparando pa bai afó, SCC lo tuma kontakto, lo komuniká ku tur studiante i mayornan e simannan ku ta bini pa informá lokual SSC por òf no por fasilitá bou di e kondishonnan aktual. Ta asina ei ku tin hopi aspekto ku ainda no ta sigur. Por ehèmpel si mi menshoná e posibilidat pa studiantenan por bai Hulanda i pues generalmente nos ta konsehá si mayornan pa konsiderá huntu ku e studiantenan e desishon pa studia afó si òf nò na e momentunan aki. Gobièrnu i mirando tòg pa lokual ta enseñansa i preparashon tambe pa skol superior ta un proseso kompliká ku diferente stakeholder. Atrobe mi ta enkurashá e manera ku nos a bin ta kòmbersá huntu e último luna òf mas. I gobièrnu den e tomonan di desishon i pa duna guia mester a balansá tur e aspektonan pa asina por kuminsá skolnan n'un manera safe i responsabel, naturalmente poniendo e parti di suguridat, e parti di safety dilanti. Skolnan ta habri awor ku nos tin e vírus por por bisa bou di kòntròl aki na Kòrsou i tambe nos tin miembronan di nos tim médiko ku ta dòkter Essie Gerstenbluth, dòkter Arias tambe i dòkter Alcalá ku ta dunando guia i informashon na skolnan, direktornan, maestronan i sindikato. E parti di transporte tambe nos tin un bisa tin nos atenshon pa duna guia i informashon atrobe pa nos organisá e logístika i tambe naturalmente sòru pa safety. Finalisando mi kier a yama danki na tur trahadó den e sektor di enseñansa pasobra mi sa ku tabata tin un periodo tras di lomba ku tin su retonan i nos tin retonan nos dilanti. E krisis di Covid 19 aki, coronavirus, esaki a pone ku sin preparashon diripiente a purba tòg pa garantisá kontinuashon di enseñansa i awor aki nos tin ku krea esaki den un situashon safe pa nos muchanan por sigui studia teniendo kuenta ku hopi regla. Danki. Danki pa boso esfuerso i kolaborashon na bienestar di e mucha i tòg mi kier a finalisá ku un sita di un di mi heroenan ku ta Nelson Mandela ku a enfatisá riba e importansha di enseñansa komo e instrumento òf el a usa e palabranan the most powerful weapon pa kambio i nos ta den un periodo di kambio. Nos ta drentando mundialmente i lokalmente tambe den un kapítulo nobo i akinan mi ta kombensí ku e sektor di enseñansa no solamente huntu ku boso lo trese speransa meimei di krísis pero tambe lo sirbi komo un instrumento pa kambio pa nos adaptá, pa nos sigui superá i tambe bo por bisa tin un Kòrsou mas fuerte i vibrante den futuro. Di manera Nelson Mandela mes a bisa, It always seems impossible until it's done. Let's get this done. Danki. Danki, señor Rhuggenaath. I nos a yega awor aki na e seshon kaminda diferente persona di ku ta traha pa medionan di komunikashon por hasi nan pregunta. Mi kier a enfatisá si keda riba e tópiko di awe ku ta e desaroyo di den enseñansa. Anto manera bo sa acostumbrá durante temporada aki di Covid, e personanan ku ta traha pa e diferente medionan di komunikashon no ta serka nos den sala, nan ta na un otro kaminda ku aminda nos ta komuniká ku nan via di un medio elektróniko. E promé persona ku mi kier a duna palabra ta Angelica Paris di Nos TV. Angelica. Danki, un felis merdia. Anto mi tin dos pregunta y si tin oportunidad pa haña aclaratorio. E prome pregunta mi kier haci na Minpres, señor Minister President Rhuggenaath. Sigur un pakete basta pisa bo mester bay carga cune den e dianan aki. Nos mester atene nos mes na e tema actual. Pero e tema actual ta e trahador den enseñansa, e ambtenaar, ku mester haña e rekompensa tambe pa e trabou ku e mester hasi. Kon leu Minister President ta bai atendé e nesesidat di e rekompensanan ku e trahadónan aki meskos ku otro ámtenarnan mester haña, manera e loontrader ku ta algu ku ta kima hopi e dianan aki i tin e preshon di parti di Hulanda ku ta bisa sindikatonan no tin derechi pero tòg Mi ta asumí ku gobièrnu di un forma responsabel lo atendé esaki pa tur e trahadónan ei bai traha ku ánimo pasobra nan ta preparando tambe. Señor Rhuggenaath, mi ke enfatisá si keda riba e tema di enseñansa, kon ta bai habri enseñansa bèk despues di Covid diesnuebe. Pues esei ta nos tema di awe, anto esaki ta pa abo, señora Paris, pero tambe pa bo koleganan. Mi ke duna tòg palabra un ratu na señor Rhuggenaath pa e kontestá bo pregunta. Sí, hopi kòrtiku, pasobra mi kier a finalisá kaminda señor Paris a indiká e parti di ánimo. I si ta un kos pa mira último simannan aki i último lunanan sigur den meimei di krísis i danki na esei, hopi ánimo. Hopi ánimo di nos ámtenarnan ku a traha dia den dia afó, den wikènt, den oranan di mardugá. I tambe den sektor di enseñansa, mi ta kere ku Vladimir lo por amplia aki ratu riba esaki tambe, Lisette tambe, kon dediká nos hendenan ta. I esei mester ta nos forsa. Awor, pa e parti di kompensashon, klaro, nos tin kombersashonnan ku ta kontinuando, por ehèmpel ku SITEK, ku nos tin algun palabrashon ku ainda nos mester wak kon nos kumpli kuné, i nos mester sa di balorá. Pero nos mester rekonosé tambe Ku nos ta meimei di un krísis ku a impaktá, bo por bisa, bo ekonomia, bo sektor empresarial, tambe hopi di nos hendenan ku no tin trabou. Esei ta nifiká ahuste pa nos tur i pues, manera gobièrnu a bisa, en todo kaso pa lokual ta gastunan salarial, Pa e próksimo tres añanan mester mantené esakinan igual, ke men di mester vries esakinan i den e kuadro ei nos a tuma un desishon ku no por paga loontrede. Mirando nos situashon bo bisa finansiero tambe kaminda nos no por konta riba entradanan ku gobièrnu a presupuestá, ke men di no tin likides, no tin cash pa por kumpli ku esaki i gobièrnu tambe tin ku bai hasi ahuste. Un di nan ta e parti di loontrede i otronan ku no a paga e aña aki ku ta manera indexering etc. Ta asina i si ku loontrede ta un derecho ku e trahadónan tin i nos mester wak di ki manera ojalá den diálogo ku sindikatonan nos lo bai kumpli ku esaki den futuro. Ma na e momentunan aki nos mester wak bo por bisa realidat i nos mester wak kon pa ahustá. I no solamente paso Hulanda ta bai pidi p'e, pasobra nos mes sa kon karga nos propio responsabilidat i nos sa kon pa ahustá pa mañan nos krese atrobe. E ta konta pa gobièrnu, e ta konta pa e sektor di enseñansa, e ta kontra pa henter nos pais. Danki señor Rhuggenaath y mi kier pasa bek pa señora Angelica Paris. Bo di dos pregunta, kora bon tene kortiku y riba e topico di Kon ta sigui ku enseñansa despues di Covid diesnuebe? Mi ta mi ta bai hasi e pregunta, anto esun ku lo ta mas apropiá pa kontest'é lo por kontest'é di manera ku Tur e mayornan ku ta manda nan preguntanan awor aki ta komprondé. Tin mayornan ku ainda no ta komprondé e struktura di eksamennan ku mester hasi, pruebanan ku mester hasi, kon ta bai na diferente skolnan pa bini den kontakto ku maestronan di skol pa wak posishon di yu. Anto ora mi papia di esei mi ta papia di fundeshi te e nivelnan sekundario. Paso ainda mayornan ta bezig ta tasta in het donker. Anto ta e briefingnan aki ta aklará hopi kos pa nan, pa nan ta sinti nan mes trankil. Unu, ki dia skol ta kuminsá. Dos, kon ta bai hasi ku pruebanan i tipo di kosnan asina. Dus mi no sa ken lo ta esun apropiá ku por kontestá e pregunta aki di un manera ku ta simpel ku tur hende ta komprondé. Masha masha danki. Danki, señora Paris. Mi ta kere e persona apropiá pa kontestá e pregunta ta señor Vladimir Kleinmoedig komo direktor interino di enseñansa. Señor Kleinmoedig. Sí, danki Angelica, mi keme danki p'e pregunta. Ta importante bèrdat pa mayor ta bon informá kon ta sigui. Mi ta kuminsá ku e gruponan final, anto despues bai pa e gruponan ku no ta den e aña di klousura. Pa loke ta trata Skol di Fundeshi pues, mi ta ripití, basá riba e onderwijskundig rapport, e konseho edukashonal ku kabes di skol huntu ku e maestro di grupo ocho ta duna, e yu, e alumno ta pasa di Skol di Fundeshi pa skol avansá. Anto, pues si e konseho ta havo, e yu ta bai havo, si e konseho ta vsbo, e ta bai vsbo. Anto tin un punto di atenshon den esaki, e alumno ku tin konseho AGO, nos ta hasi un screening adishonal pa asina garantisá ku bèrdat e hóben, e alumno ta funshoná den rivelinan, anto pa bo por konekt'é ku e tipo di enseñansa ku ta pas kuné. Pa loke ta trata skolnan avansá, eksamen final lo no kontinuá. Ta terminá nan programa di prueba, e programa van toetsing en afsluiting, esaki ta trata havo, vwo, vsbo. Anto e ba ora terminá nan programa, basá riba nan sifranan ta determiná ku ta bai over si òf nò. Akinan skolnan ta disponé di un slaagzakregeling. Mi ta referí aweró tambe na e Frequently Asked Questions ku lo subi riba e website di gobièrnu pa loke ta trata enseñansa. Den esaki ku danki na inspekshon nan a delineá hopi pregunta ku mayornan, skolnan ta biba kuné, anto ta aklará esakinan ku kontesta. Pa loke ta trata estudionan SBO, e studiante ku ta den e aña di klousura, e asina yamá afsluitingsjaar, nan ta haña un programa adaptá. Dikon? Tin ora mester a terminá stage, esaki no a logra. Pues, pa e alumno ku ta den SBO mester di un programa adaptá i hopi individualisá, anto esaki kabesnan di skol SBO huntu ku direktivanan di skol i ekspertonan di Ministerio di Enseñansa ta determinando kada estudio, anto tin ora ta trata di hopi hopi materianan, hopi hopi deelkwalificatiesnan ku nan tin ku evaluá, anto determiná kon ta slag. Teniendo na kuenta Ku niun studiante, niun alumno no ta keda perhudiká pasobra nos ta papiando di un periodo di krísis. Gruponan ku no ta den eksamenklas, esta grupo uno te ku te ku shete di skol di fundeshi. Por sierto, un korekshon òf un un toevoeging, mi ta añadí ku skolnan spesial tambe ta kuminsá Un di yüni, promé di yüni, yüni. Pues, ora nos papia di skol di fundeshi, nos ta referí tambe na skolnan spesial, skolnan, wanneer nos ta bisa funderend speciaal onderwijs, pues nan tambe ta inisiá dia promé di yüni. E alumno ku ta den grupo unu te ku shete di skol di fundeshi, esei tim di skol ta deliberá riba unda e yu a yega, anto basá riba esei ta plania e programa pa kuminsá kuné un di yüni, pero atrobe mi ke enfatisá ku ora nan bin skol promé di yüni un ta bati di bati nan ku materia, pasobra bo tin ku risibí nan, bo tin ku guia nan, etsetera. Si ta tene kuenta ku dos tersera parti di enseñansa a tuma lugá kaba, ku ta duna un bon indikashon i lo krea espasio pa terminá sierto kosnan si mester hal in etc. E timnan di skol ya kaba tin programanan definí kon nan ta bai hasi esaki. Mesun kos ta konta pa gruponan unu te ku e pre-eksamen, pre-examenklas di skol avansá. Tambe Teamnan di skol ta definiendo kon ta terminá e programa akinan, dependiendo di e momento ku nan por kuminsá. Nan tin konsepto kaba, mi mes aña nan mira kon nan ta bai terminá e eskolar, lokual mi ke enkurashá mayor ta, uno, subi riba e website di gobièrnu, mi ta kere awe nos tin e frequently asked questions ta subi ariba, pero tambe tuma kontakto ku bo skol. Nos ta kontentu ku e lockdown ta a keda suavisá, maestronan ta na skol, kabes di skol ta na skol, pues por tuma kontakto ku skol pa haña mas informashon ku ta mas detayá i dirigí riba e situashon spesífiko di e yu. Mi ta kere hopi mayor tin kontakto ku nan maestro tambe via di app, esei tambe ta feedback ku nos a haña. Pues libremente tuma kontakto ku bo mentor, tuma kontakto ku bo maestro ku lo haña mas informashon. Por sierto un danki na tur maestro, tur mentor pa e guia, mi tin ku bisa ku nan a karga hopi bon durante e krisis, siendo na kas, siendo den lockdown nan mes a tòg hasi esfuerso pa kontribuí na desaroyo di kada mucha. Pues mi ke stimulá pa e relashon einan keda usá mesora pa guia i mas informashon. Danki señor Kleinmoedig y nos ta sigui cu preguntanan riba nos topico djawe cu ta con ta sigui cu enseñansa despues di e lockdown di Covid 19. Siguiente persona cu lo bay haci pregunta ta Sharifa Bashir di Tele Corsou. Sharifa. Sí, danki. Un felis atardi. Mi pregunta ta segun mi na Minister President Rhuggenaath den kalidat di mes di Minister di Enseñansa. Universidat di Kòrsou a anunsiá algun tempu pasá ku nan ta trahando riba un pre-academic program pa akaso tin muchanan ku tin ku bai studia den eksterior ku pa un motibu òf otro no por hasi esaki, no por bai ainda, manera awor ki segun mi no ta konosí si nan por bai afó sí òf no. Gobièrnu tin indikashon di e pre-academic program, ta trahando huntu ku universidat riba esaki pa eventualmente tin manera un overgangsperiode pa e studiante ku kisas no por bai afó? Sí, bisa ku gobièrnu i. Un momento. Danki Sharifa. Mi ta pasa palabra pa señor Rhuggenaath komo minister di enseñansa kon ta sigui pa e parti di pa e alumnonan ku ta tin ku bai afó bai sigui studia. Señor Rhuggenaath. Sí, despensa. Mi ta kere entusiasmo di enseñansa ta pone ku mi ta kontestá muchu lié. Sí, bèrdat. Pakiko nos a bin ta antisipá i atrobe mi a menshoná awor ei ku e parti di e posibilidat pa bai studia afó ainda ta hopi insigur i no solamente Hulanda pasobra ora bo papia studiamentu den regio tambe tin pais ku ainda ta será. I pues antisipando riba esaki Ministerio di Enseñansa a tuma kontakto ku Universidat di Kòrsou i otronan tambe pa wak kiko ta e posibilidatnan pa asina ei nos studiantenan ku tin ku kuminsá nan edukashon bo bisa e superior por haña posibilidat den un pre-academic year òf otro programanan pa asina ei tòg nan por tin un kontinuashon di nan di nan estudio, osea un preparashon pa asina ei ora e posibilidat t'ei mas sigur, por ehèmpel fin di aña aki òf pa e siguiente aña eskolar, nan no a pèrdè tempu, es mas nan ta mihó e prepará pa tin mas éksito ora nan tin ku start nan bo bisa edukashon superior òf akadémiko. Ke men di si esaki tin kombersashonnan andando, mi ta kere den e próksimo simannan nos lo bai duna mas informashon riba esei tambe. Danki, señor Rhuggenaath. Mi ke pasa palabra bek pasobra bo tin un pregunta mas, Sharifa. Sí, korekto. Mi di dos pregunta ta awor, Minister, papia di un kapítulo nobo, un kapítulo di kambio, tambe ta papia di kontinuashon di enseñansa, papiando ku diferente stakeholdersnan. Ta bai buska un manera pa hasié algu struktural pa den futuro, pasobra awor aki señor Vladimir a entre otro menshoná ku a saka èkstra sèn pa e parti di higiena, un punto ku segun mi basta tempu kaba e minister akel entonces huntu entre otro ku e sindikatonan ku e otro direktivonan di skolnan si tabata juist un punto ku no por a bin ku un solushon struktural riba dje. Mi pregunta ta si ta bin ku un parti struktural pa e pida ei i di otro un banda tambe mirando ku manera un dies aña pasá Kòrsou a kai un tiki atras den e revolushon digital. Sigur den enseñansa, si tambe ta bai tra, si ta bai evaluá enseñansa awor aki mirando ku nos tin un post corona era. Nos sa ku Kámara di Komèrsio algun tempu pasá tambe a hasi evaluashon di e posibel trabounan ku mester, ke men funshonnan ku mester pa wak awor aki kisas den e post corona era kisas tin ku adaptá enseñansa òf e studierichtingnan pa e match mas ku e post corona era. Bo ta tin, bo ta tin un persona ku bo kier a dirigí e pregunta ei ne pa kontestá, sea minister òf direktor? Mi ta kere, mi ta kere minister Rhuggenaath. Oké. So ta algu, sí. Sí. Ya. Señor Rhuggenaath, e pregunta ta, evaluashon di enseñansa despues di corona, despues di covid 19, ku tur e posibilidatnan di digitalisashon ku ta tin de laster tempu aki. Sí, bèrdat nan pone esaki e parti di e e aporte, e kontribushon adishonal ta awor aki vooral pa por klausurá e aña eskolar aktual, e fechanan ku nos a menshoná, i esaki denter di e posibilidatnan ku nos ta tin. E sektor òf a bisa Ministerio di Enseñansa pero tambe GMN a duna un kontribushon, pero bèrdat tin ku bai prepará pa un aña eskolar nobo den un kapítulo nobo, un realidat nobo. Kaminda mi ta kere ku awor aki distansha sosial lo keda un realidat por lo pronto i den esei mester bai wak kon bo tin ku transformá bo edukashon bayendo un futuro tambe. I den e kuadro aki tin algun punto, esakinan ta forma parti tambe di un agenda ku nos awor aki ta bai deliberá ku stakeholdersnan pa enseñansa i tin hopi preparashon a wòrdu hasi tambe. Mi tin ku bisa promé ku mi tempu pa kolega Marilyn Alcalá-Wallé ta tin diferente Conferencia etc. Ke men e contenido ta ei caba, awor aki nos tin cande den un agenda, haciendo escohonan y poniendo prioridad caminda ta tene cuenta berdad cu e realidad nobo cu e covid 19 aki a presenta. Un di e aspectonan ei naturalmente tin di haber cu loke nos yama e normbekostiging, ta con ta financia Skolnan teniendo kuenta ku kisas eksigenshanan adishonal pa lokual ta higiena, kual ya a tuma algun paso resientemente pa ku esaki, pero no ta bai ta sufisiente, pero tambe e parti di e transformashon digital, kaminda, pa mi ku e un aspekto práktiko, kaminda skolnan ku tin ekiponan i lisensianan di software, ku esakinan tambe tin ku forma parti di bo sistema pa por bekostig pa por duna supsidio na skolnan. Ke men esaki ta un dje parti di e prioridatnan i tambe e parti di digitalisering kaminda nos a prueba kaba ku por, pero mester sòru pa tin akseso, mester sòru pa tin akseso pa tur alumno, mester sòru pa tin kalidat uniforme i tambe tin ku sòru pa e kontenido i preparashon por ehèmpel di e maestronan di skol pa por duna nan bo bisa instrukshonnan den e bo bisa plataforma digital aki. Hopi i nos ta hopi kontento atrobe nos a mira kon nos maestronan di skol i skolnan a adaptá na e realidat aki, pero tin un kaminda pa kana ainda i p'esei nos ministerio a hasi un inkuesta kaminda nos ta atkirí e ori datos ku por sirbi e ori den e parti agudo ku nos tin ku sòru pa Bo bisa akseso na internet, pa mi nombra un di aspektonan, esaki den e próksimo simannan nos ta kuminsá sòru pa esnan ku no tin akseso por tin akseso na internet pa lokual tin mester ainda, pero bayendo dilanti bèrdat nos mester sòru ku si manera den nos vishon enseñansa riba distansha, e parti di digitalisashon ta un realidat ku ta posibel i ta keda un prioridat pa nos, pa einan bo por sòru pa tin bo bisa akseso, kontenido, etcetera. Ke men di pa kontestá afirmativamente sí, ta tumando kuenta ku e realidat nobo i e inovashonnan ku nos mester bai introdusí awoki na un manera aselerá i mester tin un manera pa paga pa esaki tambe. Danki, señor Rhuggenaath. Y e siguiente persona cu nos lo bay duna palabra ta señor Erwin Rafaela di Corant Nobo. Corda e topico di awe ta con ta sigui cu enseñansa despues di Covid 19. Den sala bo por haci pregunta na tres persona. Nos tin Lisette Sambovelder, Vladimir Kleinmoedig y tambe señor Eugène Rhuggenaath cerca nos. Tene bo pregunta cortico y riba e topico. Señor Rafaela. Ok, ok. Di mi parti tambe bon dia. Mi kier a kuminsá na hasi un pregunta na señor Rhuggenaath. Wak, naturalmente ami ta, ora mi papia hopi bia mi ta konektá tur loke mi ta hasi ku e sirkunstansia sosial na Kòrsou. I bo ta haña bo ta bai kai riba e tema di bario. Ok, pero mi ta tene e pregunta aki ta riba enseñansa. Manera konosí, ora ku a kala den bario e dianan aki i a inventarisá e situashon i ku mester a parti paketenan di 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 kuminda, a kai riba hopi situashonnan krítiko. I mi ta imaginá mi ku lo bai sinti awoki tambe na skolnan. E pregunta ta ku despues ku a mira tantu kasonan alarmante di pobresa, di deterioro sosial etcetera, si tin un si a hasi un èkstra esfuerso pa awor ku skol ta bai habri pa atendé e tema ei tambe. Danki señor Rafaela. Mi ke e pregunta ta pa señor Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath, komo minister di enseñansa. Sí, esaki lo mester atendé kuné. Mi ta kere lokual nos a bisa na komienso di e krísis aki, ku e tipo di krísis aki meskos ku ora un orkan pasa, por ehèmpel ku a sosodé na Sint Maarten, e ta eksponé netamente e debilidatnan tambe den bo pais, pero tambe situashonnan di pobresa. Awor nos a papia por ehèmpel di akseso na internet. Nos no por asumí ku tur mucha i kasnan di famia tin akseso na internet. I si nan tin akseso mes, ku e sitio den kua e enseñansa riba distansha tin ku tuma lugá ta adekuá pa esaki. Ke men ta p'esei mes a hasi investigashon pa esaki i ku bon koperashon tambe di skolnan, pasobra naturalmente skol, maestro na skol, mentornan ta mas serka di e situashon di kas di famia. I, un bia mas, nos lema ta Leave no child behind. Nos no por eskluí e posibilidat pa niun mucha, no importá unda nan ta biba, unda nan a lanta, pa tin akseso na kalidat di enseñansa ku ta igual. Anto esaki ta un proseso ku ta forma un, bo bisa, e liña prinsipal di e agenda ku nos tin nos dilanti. Tin stapnan ku tin ku bai tuma I p'esei den realidat nobo aki ta bai wak kon pa proveé en todo kaso ekiponan i fasilidatnan pa por duna bisa close the gap, i den e kaso aki nos ta papiando di e gap digital, kon pa close the gap pa esun ku no tin tambe por tin akseso na enseñansa riba distansha mientrastanto ku esaki a bira nos realidat nobo. E otro naturalmente tin di aber ku aspektonan sosial. Mi ta kere Maestronan di skol mes por papia di hopi aña ku e situashon di pobresa i situashonnan bo bisa di retonan sosial ku ta bini tambe den e ambiente di skolnan i den klas i apesar ku no ta responsabilidat primario di un maestro di skol òf un skol nan a bin tòg ta duna nan granito i einan e kolaborashon entre ministerionan ta bai bira sumamente importante. I relashoná ku e tópiko di Covid 19 aki bo ta mira ku por ehèmpel SOAW ba referí na e parti di partimentu di kuminda ta atkiriendo datos pa asina ei nos por bini ku maneho i interbenshonnan bo bisa dirigí no solamente pa duna alivio pero pa bai na mehorá e situashonnan empedorá nos hendenan. Sektor di enseñansa tambe a duna su granito den esei, por ehèmpel, rekonosiendo ku nos muchanan no ta bayendo skol, algun di nan ta ta haña bo bisa kuminda na skol, a sòru pa duna un bo bisa aporte for di nos Ministerio di Enseñansa pa muchanan por risibí kuminda na kas. I tin ku sigui traha huntu riba esaki. Men e punto ku señor Rafaela ta trese dilanti ta sumamente importante i ta p'esei nos ta para pa un aserkamentu integral kaminda ministerionan ta traha huntu pa sòru pa nutri pero tambe sòru pa kuida. Kaminda huntu nos ta sòru mas mihó ku ta posibel no solamente pa akseso na enseñansa pero pa yuda edifiká, yuda guia i sostené kaminda por. Kasnan di famia, sigur den barionan i tin situashonnan ekstremo, laga nos bis'ele, pasobra hopi be nos tin bèrgwensa, tin be bo tin ku duna e kos e nòmber. Tin pobresa ekstremo den nos pais. Anto ta importante pa huntu nos bai wak kon pa atendé ku esaki pa e muchanan ei, no mas e kua fam nan tin, di kua bario nan ta, pariba òf pabou, tin un un oportunidat igual pa yega na su enseñansa i realisá su potensial. Mi sa ku mi a papia hopi kos, bo por bisa general, pero bisando esei mi ke konfirmá ku tin atenshon i p'esei nos ministerio tambe ta trahando riba nan banko di datos kaminda einan nos tin estadístikanan ku por yuda nos ta mas efektivo di brinda e servisio i fasilidat pa edukashon. Danki señor Ruggenaath y mi ke bay bek pa señor Erwin Rafaela di Corant Nobo cu lo haci su di dos pregunta tocante con ta sigui cu enseñansa despues di Covid 19. Ok, ami lo sigui riba e punto tog di e situacion social na Kòrsou un rato asina aki y mi ta haci e pregunta ke tu bay na señor Ruggenaath. Señor Ruggenaath, Awor aki bo ta bai un situacion cu e muchanan ta bai scol y mi ta imagina mi cu na scol situacion ta mucho mas mihor cu na cas. E tipo di muchanan cu nos ta menciona ey cu ta den situacionnan ferfelu of mi ta mi ta bai bini di edad awor cua edad aki rato no bo no ta bai un situacion cu muchanan ta bai scol haña algun solucion pa algun asunto anto ta bay cay bek na cas atrobe den situacionnan den barionan ferfelu atrobe un ta pensa riba riba termino cortico kico ta haci cu esey tambe kòrda bon no ta mi sa cu no ta e pakete di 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 enseñansa mi ta pianda dje directamente pero e tin su repercusion den enseñansa señor Regional tambe geef aan keme mi pregunta ta Kiko ta bai hasi den un situashon ku awor a konstatá asina tantu amargura den barionan di Kòrsou i ku muchanan dise ki ta bai skol, anto bai nan den skolnan kaminda ku ta situashonnan ta mas mihó reglá, anto ta bai kai ta bai kas tòg den situashonnan ferfelu? Esei ta mi pregunta. Danki, señor Rafaela. Señor Ruggenaath, e pregunta pues ta e diferensia entre situashonnan na kas i e situashon den bario na skolnan. Bon, den nos vishon, i mi a yega di menshoná esaki, nos ta para pa whole child, whole community, ke men di e formashon di e yu den tur su aspektonan. E parti, naturalmente, loke nos a bin ta yama e parti didáktiko, taal en rekenen, pero tambe e parti emoshonal, e parti spiritual, e parti di salú tambe, kon nan kuida nan mes. I esaki ta huntu ku e famia bo ta hasié. Pasobra E mihó manera pa sali for di pobresa ta edukashon, ta siña e abilidatnan ku nos mester pa por wanta shòk, pero tambe pa por ta resiliente, ke men di pa nos por tòg bria apesar di tur sirkunstansia. Esei ta e kaminda ku ta kana. Awor, señor Rafael a bisa algu ku el a bisa korektamente asumí, pasobra mi tin un bisa ku un otro kolega di prensa tambe a apuntá na mi ku tempu e a lanta, Skol tabata e palacio. Skol ta tin facilidad, ta tin toiletnan, etc. Miño ke ta tin na cas. Anto no den tur circunstancia esey awor aki ta e caso. Ke men di mester sòru pa transforma facilidad e ambiente caminda e proceso di educacion ta tuma lugar. Y den esaki nos tin cu bay wak den otro modelonan y Covid 19, distancia social ta mustra ku e infrastruktura ku nos tin awoki no ta adekuá. Por ehèmpel e parti digital, pero tambe ku bo tin ku bai usa mas klas lokal potensialmente pa akomodá e mesun kantidat di mucha. Ke mende nos tin bai wak riba direktivanan di skol kon nos ta yega na na solushonnan ku ta yega ne di dos parti ku nos ta para p'e ta whole community asta usa otro fasilitatnan ku nos tin den nos pais pa asina i sòru pa tin fasilidat i posibilidat pa nos muchanan por siña. Anto esei ta inkluí infrastruktura den barionan, ta inkluí tambe kasnan di famia. Ke mende esei ta kaminda nos ke yega ku unda ku ta E proseso di edukashon i formashon ta sentral den bida den bario. I p'esei un ehèmpel chikitu, pasobra mi sa ku nos ta hopi krítiko riba nos mes den e pais aki, pero un ehèmpel chikitu ta netamente lokual nos a menshoná awor ei, ku ta e programanan edukashonal, kaminda diferente organisashon i institutonan a bini ta traha huntu, hasiendo uso di nan fasilidatnan, nan programanan, Pa huntu sòru pa muchanan, den e kaso aki di kuater pa 12 aña, por haña un edukashon. I nos por sigui mas leu, nos a papia hoy di fakansi. Hopi mayor no por bai ku fakansi. Hopi mayor tin ku sigui traha, por ta un, dos trabou. Hopi mayor no por paga vakansieplan. Por ta no ta bai tin vakansieplan. I e pregunta ku mi ta lansa, mi no ke duna mi kontesta ainda ta, kiko nos ta bai hasi pa durante e periodo aki muchanan por sigui wòrdu nutrí, por sigui wòrdu inspirá, por sigui wòrdu guiá? Anto si nos logra esei huntu, inkluyendo NGOsnan, inkluyendo sentronan di bario, inkluyendo por ehèmpel inglesianan, inkluyendo sektor privá, paso mañan ta nan mes ta benefisiá di un komunidat mas fuerte, un rekurso humano mihó prepará, nos tin e chèns awoki pa hasié huntu pa netamente kibra e divishon ku tin den nos pais ku ta kousá pa pobresa. Esei ta lokual ta mi, bo por bisa, apelashon i mi tin sigur, atrobe mi ta ilustrá riba e pasonan chikitu ku nos a tuma kaba, ku nos por logr'é pa evitá ku kualke mucha ta kai for di e proseso. Danki, señor Rhuggenaath. I esei tambe ta e di dos pregunta di señor Rafaela. Nos ta pasa awor aki pa Khalil Guribaldi di Ons Radio. Khalil Guribaldi, mi ta pidi bo atrobe pa tene bo kontest bo preguntanan kòrtiku, bisa pa ken bo ta dirigié i tambe tene bo na e tópiko ku ta enseñansa despues di Covid 19, kon ta sigui ku enseñansa. Khalil Guribaldi. Sí, un felicitare. Mi kier a prom na primer lugar a manda un pluimpje op pa señor Ruggenaath y tambe señor Kleinmoedig y tambe pa señora Lisette van Lamoen Garmers cu ta haciendo un tremendo trabou y mi a pa loke ta enseñansa. Mi ta haci un pregunta na señor, mi ta supone señor Ruggenaath of señor Kleinmoedig. A bisa cu manera e situacion ta no ta tin grote vakantie. Con Kon ta para pa e hóbennan? Nan tipo alien ku señor Ruggenaath òf señor Clemundo por splika un tiki dje esaki pa e hóbennan sa kiko tin ku sosodé? Khalil, pues kon ta sigui ku fakansi? Esei ta bo pregunta. Mi ke aklará si ku no ta señora Lisette van Lemoen Garmers ta sintá serka nos, pero señora Lisette Sambovelder, direktora di sektor di kultura i deporte. Mi ke pasa e pregunta ku bo a hasi pa señor Vladimir Kleinmoedig. Danki Khalil. Ta asina ku manera minister a menshoná tin un komishon ku ta traha riba e vakantierooster. E komishon aki ta konsistí di representashon di direktivanan di skol, di sindikato i algun departamento ku ta klave den definishon di e programa eskolar. Promé ku asina traha un konseho pa bai minister. Lokual mi ke enfatisá ta ku e komishon aki lo haña e tarea, pues nan a haña e tarea pa sinta anto definí basá riba unda nos ta pará awor aki i kiko ta nesesario pa tra kaba e aña eskolar i inisiá ku e aña eskolar nobo pa asina komuniká un konseho na e minister di enseñansa e ora ei un posibel vakansi adaptá lo keda komuniká. Mi ke enfatisá ku no ta bai kanselá vakansi. Kon ku bai bin? Personal a traha, maneho di skol a traha, tin hopi skol a sigui ku nan lèsnan digital, via digital, online. Pues bo no por hasi manera nada un pasa. Pues nos ta tene kuenta ku un periodo di trankilidat, di rust pa tur persona, si teniendo kuenta bèrdat ku tabatin dianan di lockdown, si teniendo kuenta ku tatin dianan ku tin dia ku nos por kuminsá un tiki mas trempan i pa den e vishon ku minister tin kuminsá ku un programa di zomer, kuminsá ku un programa pa prepará e mucha pasobra bo a pèrdè tempu. I bo ke duna algu bak, algu bek na e studiante, na e alumno, pues probablemente nos lo kuminsá un tiki mas trempan sí, pero esei no ta nifiká ku ta eliminá e fakansi e aña aki. Danki señor Kleinmoedig. Y pa e di dos pregunta mi kier a pidi bo Khalil Guribaldi pa tog usa bo earpiece pasobra ora bo ta papia cu nos bo ta haciendo bo pregunta nos ta tende basta zonido rond di bo anto esey por ta ta stroba cu nos por comprende bo bon. Pero haci bo di dos pregunta. Sí, mi a bai den un otro locacion, dus ya e zonido ta un tiki mas miho, sí. Danki. E di dos pregunta cu mi ke haci ta pa señor Kleinmoedig tambe. Señor Kleinmoedig a splica tocante di limpieza, higiena, cu tur esakinan. Señor Kleinmoedig por splica un tiki mas miho con esaki ta wordo hinca den otro? Dus con e hoben tin cu bin scol, e tin cu bin cu su mondkapje. Splica un tiki mas miho pa e hoben sa Kiko ta kiko ta e puntonan ku skol lo para tras di dje? Puntonan di higiena, esei ta e pregunta di Khalil Guribaldi. Señor Kleinmoedig. E instrukshonnan, direkshon ku nos a risibí di Ministerio di Salubridat ta hopi kla. Basá riba esei a kuminsá hasi adaptashonnan den skol. Por ehèmpel, sòru pa tur kaminda tin wasbak ku ta funshoná, awa Na mi mi awa koriente, stromend water, tualetnan ku ta funshoná, pero tin abon pa laba man, lokual nos a siña durante e temporada aki i mi ta kere lo keda pa semper tambe, abon pa bo laba man, papel pa seka man. Antes nos ta tin un pida duki kologá einan ku ta papa muhá, por ta bo ta muha bo man mas tantu ku bo a seka bo man ora bo mishi kuné i maginá bo e bakteria. Pues Ta kosnan chikitu pero ku ta imperativo pa kambia den skol. Pues sòru pa papel pa seka man, habon pa laba pa laba man kuné i naturalmente sanitizer mas tantu posibel, espesialmente kaminda no tin posibilidat pa laba man. Hopi importante pa para ketu ku e parti di higiena ta trata dos banda. Tantu skol, p'esei direktivanan di skol tambe a traha riba program pa oumentá e parti di limpiesa, desinfektá e espasionan kaminda muchanan ta frekuentá, pero tambe e kontribushon di mayor den esaki ta hopi importante, e kontribushon di e alumno ta hopi importante. Ta huntu nos por tene skol limpi, ta huntu nos ta mantené higiena, pues ta importante pa Uno, tene distansia sosial. Dos, kontribuí. Mi mi ke enkurashá algu tambe. Nos a mira algun video ta bai rònt ku mensahenan hopi positivo kon pa mantené e situashon. Mi ke duna un tip pa, por ehèmpel, alumnonan bin skol ku bo mes awa, bin ku un bòter di awa. Si bo alumno, si kaminda bo por bin ku bo blòter di glasial òf sanitizer, Atrobe pa protekshon propio. Kòrda ku ta huntu nos ta hasi esaki, pues nos ke enkurashá pa tur hende mantené distansia sosial. Anto awor Kalila menshoná e parti di mondkapjes, e tapaboka. Nos sa ku dòkter Izzy ta konsehá pa no usa tipo di kosnan asina dikon e riesgo ta por oumentá dor ku bo ta akumulá bakteria, pues e liña ta ban mantené e direkshon ku nos ta haña for di Ministerio di Salubridat, anteori e responsabilidat ta di tur dos banda, tantu di skol pero komo di kas, komo di e alumno tambe, pues ban prepará nos komunidat, ban prepará nos alumnonan pa nan tambe yega skol prepará. Danki, señor Kleinmoedig. Y esey tabata e dos preguntanan di Khalil Guribaldi. Nos ta pasa awor aki pa Rick Hart di Radio Hoyer 2. Rick Hart, je bent de volgende aan de beurt. Ik wil je vragen voor je twee vragen om bij het onderwerp te blijven. Hervatten van het onderwijs na COVID-19. En hou je vragen kort. En bij het onderwerp, we hebben drie personen hier in de zaal. Dat is mevrouw Lisette Samuelvelder, meneer Vladimir Kleinmoedig en meneer Eugène Ruggenaat. Geef aan aan wie je ook de vraag wil stellen. Ja, Bontardi. Meneer Ruggenaat, u had het aan het begin van de vragenronde over de loontreden die ingetrokken gaat worden. Hoe zit het vakantiegeld? Want dat gaat uiteindelijk ook 18 miljoen gulden in het laadje brengen. De private sector moet inleveren. Zou het niet mooi zijn als ook de ambtenaren op die manier hun steentje bijdragen? Rick, ik wil je erop wijzen dat het onderwerp nu het hervatten van het onderwijs is. Als je daarover een vraag hebt... Ik hoor niks meer. Je hoort niks meer? Je hoort me nu? Rick, hoor je me nu? Nee. Ja, Rick... Als je, mij, als je me niet hoort, dan komen we straks wel terug bij jou. Hoor je mij, Rick? Nee? Ik stel voor dat we dan terugkomen bij Rick. Rick, nos ta bin djis aki bek serka Rick. I mi ta wak e ora e siguiente persona ta Maarten Schakel di Dolfijn FM. Maarten, zoals ik het ook bij Rick heb aangegeven, die twee vragen. Hou het bij het onderwerp hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hou je vragen kort en geef aan aan welke van de drie personen hier in de zaal je je vraag wil stellen. Hallo Vevel, ja, ik hoor je nu wel. Ja, ik hoor je. Voor de stream van de reporters, daar is het geluid weg. Dus wellicht kan een van de technici daar iets aan doen. Ik merk dat het geluid op internet wel gewoon werkt. Oké. Het ging vandaag over frequently asked questions een aantal keer. Vevel en ook aan alle andere aanwezigen, minister-president. Er is maar één frequently asked question de afgelopen 24 uur. En dat zijn vragen die gaan over de loontreden en over het vakantiegeld. En gelukkig leven we niet in Noord-Korea, maar op Curaçao, een eiland waar persvrijheid is. Dus ik zou heel graag daar twee vragen over willen stellen. En Vevel, jij als journalist weet dat persvrijheid belangrijk is. En dat journalisten alle vragen zouden moeten kunnen stellen. Dus, kan dat? Maarten, jazeker kan het, maar ik wil je vragen om even nog geduld te hebben. Ik zou het eigenlijk aan het eind van onze persconferentie melden dat er later vandaag zeer waarschijnlijk weer een andere persconferentie is over dit onderwerp. Dus laten we het vandaag nu expliciet houden bij het onderwerp hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hoe laat is die andere persconferentie, Vevel? Dat En melden je we zegt straks, misschien, maar maar is dat zeker of ik niet? krijg nu ook een signaal dat minister Eugène Rhuggenaath toch jouw vraag wil beantwoorden hierover. Dus over de loontreden, meneer Rhuggenaath. Ja, bedankt. Ik heb nog geen vraag gesteld, Vevel. Oké. Maarten, je vraag. Serieus hier dan. Oké, goed. Het gaat over het uitstellen van de loontreden. Dat gaat gebeuren, is gezegd. Maar wat is uitstel? Is uitstel afstel of wachten we tot de tweede tranche geld uit Nederland binnen is en wordt daarna alsnog de loontreden doorgevoerd? Wat betekent uitstel van de loontreden voor ambtenaren? Wat betekent uitstel van de loontreden voor ambtenaren? Meneer Rhuggenaath. Oké, ik zal het kort houden. We zouden inderdaad een andere sessie, laat zeggen, gelegenheid geven om vragen over onder andere de financiële situatie. En bij deze, ik antwoord het vraag van Maarten Schakel en zowel Rick Hart. En vooral omdat ik het al in Papiaments heb gedaan, loontreden sinds afgelopen 15 april hebben wij besloten dat dit is opgeschort tot nadere orde. Waarom nadere orde? En wat betekent nadere orde? Het is zo dat het volgens de wet een recht is van ons personeel, van de ambtenaren. Dus je kan niet zomaar zeggen, wij doen het niet, totdat er nieuwe afspraken zijn en of nieuwe wetgeving. Over nieuwe wetgeving gesproken, we hebben al besloten, en dat is deel van ons groeiakkoord ook met Nederland, dat de salarisniveaus worden bevroren, het zogenaamde nullijn, voor een periode voor 3 jaar. Daarvoor is wetgeving ook in de maak. Dus we moeten het wettelijk regelen en vandaar dat enige beslissing dat we konden nemen over loontreden is dat we het niet uitbetalen, erkennende dat het een wettelijke recht is van de ambtenaren. Dus dat is 1. En 2, het is absoluut niet zo dat wij geld van de noodsteun gaan gebruiken om deze loontreden uit te betalen. Dat kan ook niet zo. Ik heb in mijn introductie ook gezegd dat wij moeten aanpassen aan de realiteit van het land waarin we ons bevinden. Dat geldt voor ministers en vandaar dat wij ook hebben besloten dat ministers hun salarissen in ieder geval ook gaan inkorten. Maar we moeten ook verder kijken. Wij moeten streng en drastisch nog gaan bezuinigen. Nog meer dan we al hebben gedaan. Want het is ook zo, en het is nu in behandeling bij de Staten, we al 35 miljoen hebben ingekort in onze begroting. En dat heeft ook een impact in onderwijs, de topic van discussion today. Um, maar we hebben getracht zoveel mogelijk om te zorgen dat die inkortingen, in ieder geval wat onderwijs betreft, niet onze wettelijke taken aantast en ook moderniseren die we moeten introduceren, onder andere digitaliseren. Terugkomende dus, in eerste instantie gaat het om bevriezen van de salarissen voor 3 jaar. Dat we ook gaan doortrekken naar overheids-NV's en gesubsidieerde entiteiten voor hetzelfde periode van 3 jaar. Is dat genoeg? Waarschijnlijk niet. Waarschijnlijk niet. En daarom hebben wij ook besloten om, en we hopen volgende week een plan te krijgen van het ministerie Algemene Zaken, Financiën en BPD. Wij moeten structureel gaan bezuinigen. En dat betekent efficiëntie. Dat betekent dat wij ons naar ons personeelbestand moeten kijken. Dat betekent dat de VVU, vervroegde uittreding van 60-plussers, ook versneld moet worden. En we moeten eigenlijk de hele regering gaan niet alleen moderniseren, maar er moet een transformatieproces plaatsvinden. Dat leidt tot duurzame, laat zeggen, minder kosten van de overheid. Want we kunnen het gewoon niet dragen als gemeenschap. Dan kom ik op vakantiegeld. Vakantiegeld is ook zo dat het een recht is van de ambtenaren. Het is ook zo dat het in juni uitbetaald moet worden. Het is ook zo dat ambtenaren vanuit hun salaris ook een bijdrage leveren aan de vakantiegeld. En het is ook zo dat ze belasting worden belast voor de uitkering van vakantiegeld. Dus wij moeten als regering ook redelijk en billijk hanteren conform de wet. En vandaar dat wij in ieder geval geen beslissing hebben genomen om vakantiegeld op te schorten of uit te stellen. En zeker niet enkele dagen voor uitbetaling. Dus dat is wat betreft vakantiegeld. Is dit genoeg? Nee. Wij moeten nog meer gaan bezuinigen. En het gaat pijn doen. En het gaat misschien wetgeving vereisen. En vandaar dat de regering, want ik hoor ook geluiden van Aruba doet dit en Aruba doet dat. Let me tell you this. Hoe wij werken is, wij nemen weloverwogen beslissingen. We laten het adviseren door de competente ministeries, zoals juridische zaken. En wanneer we weten hoe we dit kunnen uitvoeren, dan kondigen we aan. We doen geen aankondigingen en dan zijn we in rep en roer om te kijken hoe komen we dit na. En waarom? Want wij moeten transparant zijn. Wij moeten goed bestuur, zorgen voor goed bestuur. Maar we moeten ook zorgen voor vertrouwen. En het is erg als wij iets aankondigen wat wij niet kunnen waarmaken. Dus dat in een nutshell over dit thema. En met dat heb ik de vraag van meneer Schakel en meneer Richard beantwoord. Dank u wel, meneer Eugène Rhuggenaath. Ik ga terug naar meneer Schakel. Maarten Schakel, je tweede vraag. En hou het bij het hervatten van het onderwijs na COVID-19, alsjeblieft. Ja, nee, weet je, Vevel, laat maar, dan ben ik klaar nu. Dit is het. Dankjewel, Maarten Schakel. We gaan terug nu naar Rick Hart. Daarnet waren er problemen met het geluid. Rick, we hebben net, meneer Rhuggenaath heeft net jouw eerste vraag wel beantwoord. Nu geven we je toch wel de kans om twee vragen te stellen. Rick Hart. Ja, Vevel, dankjewel. Ondertussen is er al contact geweest met journalisten onderling. En een grote meerderheid daarvan zegt dat dit op deze manier niet kan. Dus ik denk dat het goed is dat overheid en journalisten op dit eiland met elkaar in contact treden om hierover te praten. Want er moet tijdens een persconferentie welke vraag dan ook gesteld kunnen worden. En dan kunnen jullie wel zeggen, ja, het moet over dit onderwerp. Er is consensus binnen de journalistiek op dit eiland dat wij onze vragen moeten kunnen stellen op welk moment dan ook. En dat ons door de overheid niet voorgeschreven moet worden welk onderwerp wij zouden moeten bevragen. Vandaar mijn tweede vraag. Gaat over een uitspraak die Eugène Rhuggenaath heeft gedaan naar aanleiding van het inleveren van statenleden. U hebt toegezegd dat u naar de Staten zou gaan. Hebt u dat intussen gedaan en hebt u een toezegging dat de Staten gaan inleveren qua salaris? Ik geef het woord aan meneer Rhuggenaath. Dankjewel voor je vraag, Rick. De Staten heeft een eigen begroting. Ze hebben een huishoudelijke commissie die moet zorgen voor, laat zeggen, die neemt beslissingen over besteding van de begroting van de Staten. Ze hebben een motie aangenomen waar ze ook gaan inleveren. En volgens mij is de begrotingswijziging 2020, de eerste suppletor, nu aan de gang. En ik kan verwachten, uiteraard, dat de Staten daar ook veranderingen zullen inbrengen. Wij als regering kunnen dit niet opleggen. We hebben een dualistisch systeem, zoals u weet. En het is de verantwoordelijkheid van de Staten om juist dit te doen. Maar ze hebben hier, in, of laat zeggen in deze, al een motie aangenomen voor het inkorten van hun salarissen. Dank u wel, meneer Rhuggenaath. En ik ga even terug naar Rick. Rick Hart, heb je nog een tweede vraag? Jazeker. Ik zou graag van de heer Rhuggenaath wat meer helderheid willen hebben over hoe het staat met de onderhandelingen met Clash wat betreft de overname van de raffinaderij. Nee, nee. Rick, ik moet toch zeggen, we houden het nu bij dit onderwerp van hervatten van het onderwijs na COVID-19. Dat hebben we ook afgesproken, dat staat ook in de uitnodiging. In een later stadium zullen we uitgebreid over dit onderwerp terugkomen. Dus ik begrijp je vraag, ik snap het ook, maar we gaan nu alleen maar over het hervatten van het onderwijs na COVID-19 hebben. Dus als je geen vragen daarover hebt, dan ga ik naar je volgende Nee, dan collega. heb ik geen vragen. Oké, okay, dankjewel. Dan ga ik nu sigui ku e siguiente persona, dat Dick Draaier, di NOS Journaal. Dick, zoals ik ook aan jouw collega's heb uitgelegd, het onderwerp nu tijdens deze persconferentie is het hervatten van het onderwijs na COVID-19. We hebben drie personen hier in de zaal. Mevrouw Lisette Sambo-Velder, meneer Vladimir Kleinmoedig en minister Eugène Rhuggenaath als minister van Onderwijs. Het gaat dus over het hervatten van het onderwijs na COVID-19. Hou je vragen daarover. Dat is het onderwerp. Twee vragen krijg je. Hou het kort, alstublieft. Ja, e ta prerogatief di prensa di un demokrasia pa puntra preguntanan ku pueblo puntra nos. Si no ta posibel, ta un forma di sensura. I mi ta kere e tópiko COVID-19 i su efektonan. Mi por sigui òf no? Tenemos na e pregunta na manera m'a indiká na bo koleganan tambe, nos lo probablemente tin un otro rueda di prensa kaminda bo por Ik krijg hasi geen otro geluid pregunta. Op dit moment. Zijn jullie dit expres aan het doen om mij weer weg te draaien? Nee, Dick, als je ons niet kan horen, dan gaan we verder naar je volgende collega en dan komen we terug naar jou. Ik Kun kan je mij jullie horen? niet horen. Kun je mij niet horen? Ja, nu kan ik je horen. Je kan me horen. We gaan waarschijnlijk bij een volgende persconferentie dieper in op de andere vragen. Maar nu specifiek gaat het over het hervatten van het onderwijs. Jouw twee vragen daarover. En geef ook aan aan wie je die vraag wil stellen. Dankjewel. Oké, okay, tabata Dick Draaier i nos ta sigui pa nos siguiente persona ku ta John Damburg di Radio Delta. John, manera m'a indiká na bo koleganan tambe, e tópiko djawe ta kon ta sigui ku enseñansa despues di COVID-19. Bo dos preguntanan, indiká tambe na ken bo ke hasi e preguntanan. Bon, felis dia. Mi promé pregunta tambe na minister di Enseñansa, señor Jean Rhuggenaath. Minister papia di studiantenan ku tin ku plania pa biaha pa eksterior pa nan estudio, mester tuma un desishon si nan ta sigui ku e biahe aki si òf no. Konsiderando ku ta trahando riba un pre-academic, toch tin algun estudio ku Kòrsou no ta duna, por ehèmpel medisina. Kiko ta para pasa ku studiantenan kuminsá studia medisina? Señor Rhuggenaath, e pregunta ta over di studiantenan ku tin ku studia medisina. Mi ta pasa palabra pa señor Rhuggenaath, komo minister di Enseñansa. Sí, un dia mas, i kisas Vladimir tambe por amplia kaminda mi no a kubri esaki. Lamentablemente nos ta den un krísis. Nos ta den un krísis mundial i tin hopi insertidumbre i pa lokual ta beursalen, loke nos konosé tur aña, ta tuma hopi preparashon. I gastunan ku mester hasi, ke men di mester mantené kambernan pa studiante, por ehèmpel. Mester prepará chartersnan, mester sòru pa tin opvang na Hulanda. Naturalmente, e inschrijvingnan, tur kos ku tin ku tuma lugá. I awor aki, lamentablemente, no ta sigur. Ku lo esaki lo keda kla na tempu di e forma sigur ku nos a kustumbrá pa por fasilitá esei. P'esei nos a bisa ku SSC lo tuma kontakto ku e studiantenan i mayornan pa asina kuminsá duna informashon. Nos no a tuma niun desishon riba esaki, numa ku mi a rekomendá si, mirando e parti di siguridat, safety. Mirando ku na Hulanda entre otro ainda bo ta reina un situashon bo por bisa apesar ku danki Dios nos a mira ku einan poko poko e sifranan a bini ta baha bayendo bon direkshon ainda ta un pais ku ta konfrontando nan retono retonan pa lokual ta covid diesnuebe. Bo tin otro paisnan den region tambe ku ta asta será pa buelonan. Remendi p'esei ta bezig ta wak pa kombersá ku studiantenan pa wak ki papel SSC lo por hunga pa fasilitá, si òf nò, pa lokual ta e periodo aki, ke men di bisa lunanan di yüni, yüli, pa lokual ta studiantenan ku ke bai afó. Obviamente, bo tin tambe e asina yama free moversnan ku riba nan propio inisiativa lo por bai studia esei. Obviamente nos no por bai restringí esei, nos no tin restrikshon pa sali for di pais i pues esei tambe lo wak te na unda lo por fasilitá, pero esei no ta parti di e buelonan di Bursalen ku nos konosé. I p'esei tambe a bai wak kiko ta posibel na Kòrsou. Tin kontakto tambe ku Hulanda i ku minister, kua a manda karta tambe den e kuadro di ki posibilidat tin pa enseñansa di distansha pa lokual ta preparashon akadémiko i superior ku por wòrdu ofresé por ehèmpel na studiantenan ku pa motibunan ku no ta ta fuera di nos alkanse no por bai den eksterior pa nan estudio. I mi tin bisa ku akinan tambe nos Universidat di Kòrsou entre otro tambe basta tempu ta preparando programanan di distance learning den komparashon ku otro universidatnan ku kisas esei tambe ta bira un Posibilidat, por ehèmpel pa studiantenan ku tin un studia medisina, e parti ku na Merka anto nan ta yama pre-med, e parti di e kursonan preparatorio pa e estudio ei kisas tòg por fasilitá esaki na Kòrsou. Pero ya mi ta antisipando riba posibilidatnan, nos ke duna anunsio ora esaki ta mas sigur i mas kla. Ok, danki señor Ruggenaath. Y nos ta bay pa e di dos pregunta di señor John Damberg di Radio Delta. Bo di dos pregunta. Sí, mi di dos pregunta tambe ta dirigi na Minister di Enseñansa, señor Ruggenaath. A papia di diferente awor aki nos ta preparando pa bin bek cu nos enseñansa despues di e crisis. Mas ku klaro mester di diferente invershonnan teknológiko pa halsa e kalidat di nos enseñansa na e momentunan aki. A sondia kaba òf gobièrnu di Kòrsou tin e sondeo kaba di kua fondo lo sali esaki òf lo pidi Hulanda yudansa tambe den esaki? Danki pa bo di dos pregunta, señor Ruggenaath. Sí, naturalmente nos ta wak apesar ku mester a hasi ekonomisashon den nos presupuesto propio di Gobièrnu di Kòrsou pa wak pa reservá fondonan tòg mas tantu posibel, por ehèmpel pa e transformashon digital ku tin ku tuma lugá den henter e sektor di enseñansa. Ora mi papia di henter e sektor tambe nos no ta papiando solamente e parti di duna instrukshon riba distansia pero tambe Outomatisashon den e sektor den su totalidat, inkluso nos propio ministerio. Pa esaki tin plannan ku awor aki nos ta bezig ta reekilibrá den e realidat nobo i e ta bai forma parti di un agenda ku na mo di papia nos por bati riba porta di Hulanda pero tambe otro fondonan, por ehèmpel di Union Oropeo pa wak kon pa finansiá esaki. Pero un bia mas, mi ke wak riba e lusnan positivo tambe ku ta tin den e krisis di Covid aki kaminda empresanan a usa, bo por bisa, i nan empleadonan a yuda gobièrnu ku diferente aspekto di outomatisashon. I tambe empresanan ku ya a indiká ku nan ke kolaborá ku nos ministerio pa wak kon pa sòru pa akseso. Pues, den e filosofia ku nos tin di whole community, kaminda henter komunidat ta aportá na edukashon di nos yunan i nan tambe nos ke papia ku stakeholdersnan, ku empresanan, ku por ehèmpel kompanianan di IT i otronan pa wak kon nan tambe lo por kontribuí. Kontribushon grandi manera sistemanan osea adoptá un skol. Tur esakinan ta posibel Kaminda huntu nos ta sòru pa un formashon kompleto i moderno, bo bisa kaminda nos muchanan por haña preparashon di e abilidatnan di siglo 21. Esei ta e vishon, pero bèrdat ta preparando pa wak pa nos tin proyektonan den kuadro di un agenda kla pa nos por buska tambe fondonan adishonal, entre otro na Hulanda. Danki señor Ruggenaath y awor aki nos ta sigui pa Direct Media caminda nos ta pone contacto cu tene den contacto cu señor Gilbert Sparen. Señor Sparen mi kier a indica bo cu den sala akinan tin tres persona cu ta Lisette Sambovelder cu ta directora di e sector di cultura y deporte bou di cual e centronan pre-escolar ta cay, bisa e crèshnan, señor Vladimir Kleinmoedig cu ta director interino di enseñansa y tambe Minister di Enseñansa señor Eugène Rhuggenaath. Bo por dirigí bo dos preguntanan na nan, keda riba e tópiko ku ta kon ta sigui ku enseñansa despues di Covid 19 i tene bo preguntanan tambe kòrtiku. Señor Sparen, bon tardi. Danki p'e pase. Bon tardi. Mi pregunta ta bai dirigí pa señor Kleinmoedig. Tantu señor Rhuggenaath komo señor Kleinmoedig ta tampoko supervisial riba e parti di distansia sosial. Dòkter Gerstenbluth ta bisa, Duna e muchanan un break. Esei ta muchanan di skolnan preeskolar i tambe di enseñansa di fundeshi. Pa lokual ta trata skolnan sekundario i skolnan avansá, Kon ta bai handle ke distancia social aki den klas? Paso a tokea e tema wei pero un bai masha profundo. Tin kaba un formula kon ta bai haciele menos mucha den klas of kiko ta bai pasa precisamente? Danki pa bo prome pregunta, señor Kleinmoedig. Señor Sparen, danki. E ta parti di e protocol y liñanan di guia cu Ministerio di Salubridad a duna Ministerio di Enseñansa y naturalmente nos a comparti esaki cu e scolnan. Pues, e ora nos papia di preparacion pa reapertura di scol, esey ta encera tambe e reorganisacion di scol teniendo cuenta cu distancia social. Pa loke ta trata enseñansa avansá, anto mi tin ku añadí un detaye, konsiderando ku den grupo ocho, e detaye ki ta importante, tin muchanan tin ora di diestres, dieskuater aña, nos haña e konseho adishonal di Ministerio di Salubridat ku for di grupo ocho tene kuenta ku distansia sosial. Esei ta enserá pues ku mester tene kuenta ku si antes ta 24 mucha, 24 alumno, 27 alumno, 30 alumno ta den un lokal, na e momento aki esei no ta posibel. Nos mester tene kuenta ku e liñanan di guia ku nos a risibí di e Ministerio di Salubridat, di asina nos por garantisá tantu salú di e alumno, pero tambe di e kolaboradó, di e maestro ku ta dilanti klas. Pues e ta parti integral di e preparashon i liña di guia ku tur skol a risibí for di enseñansa avansá te ku enseñansa superior, pero tambe spesífikamente grupo ocho tambe kaminda bo tin alumnonan ku tin ora ta un tiki mas grandi ku diesdos aña, pues for di e momento for di e momento einan e enseñansa un tiki mas altu ta tene kuenta ku distansia sosial, esei ta nifiká ménos alumno den un grupo, ménos studiante den un grupo, anto esei naturalmente tin su efekto riba e programa di skol. Ta p'esei mes konsientemente nos ta inisiá awor aki ku e gruponan di eksamen promé, nos ta kuminsá ku e gruponan di aña di klousura di SBO, di modo ku bo no tin muchu aglomerashon den skol. Pues, debidamente nos ta teniendo kuenta ku e parti di distansia sosial. Danki señor Kleinmoedig y pa e di dos pregunta nos ta pasa bek pa Gilbert Sparen di Direct Media. Djis permiti mi un pregunta aclaratorio. School mes ta bay controla e distancia social aki of ta e nan GMN ta controla esaki? Ken ta atende ke parti ki ke ta tuma lugar manera protocol ta prescribi? Señor Kleinmoedig, ken ta bai hasi e kòntròl? Laga mi indiká ku ta un responsabilidat mutuo e ta. E preparashonnan, e tim ku ta hasi e screening di higiena ta kontrolá kon skol a tene kuenta ku esaki, ta tene kuenta, ta mira wak kon si a pone liña, a pone peil, kon ta kana ku tur eseinan, kon a organisá e lokal kaminda e alumnonan, studiantenan ta bai sinta, pero despues einan ta responsabilidat di skol pa sigui mantené esaki i konsiderando ku nos ta den un situashon partikular, ku nos ta den un situashon di krísis, e ta imperativo i keremi tur direktiva di skol, tur maestro, kabesnan di skol, teniendo kuenta ku riesgo ku nos komunidat ta por ta den, ta tene kuenta ku esaki. Pues, e brigada ta hasi e kontròl inisial, ta wak ku e skol ta organisá di tal forma ku ta tene kuenta ku e distansia sosial. Anto, bo ta imaginá bo, mi djis un ehèmpel pa bira mas kla. Ora na porta di lokal ta tal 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 alumno por pasa paden, anto asina ta repartí na riba skol. P'esei nos no ta bai risibí, si ántes, na mi menshoná un ehèmpel, nos por risibí 1200 Alumno den un skol, nos ta ban kuminsá ku 200, pasobra mester di tur lokal, mester di tur personal pa yuda karga esaki. Pues, e ta un enteramente un otro aserkamentu, nos ta papiando di un normal nobo, nos sa ku esaki tin efekto riba kon ta organisá enseñansa, pero esei huntu awor ku nos ta enkaminando e proseso pa reorganisá esaki, Pa ora nos kuminsá na ougùstus tambe, bo tin un struktura kon bo ta mantené e distansia sosial akinan. E ta kosta nos algu, e ta kosta hopi esfuerso, enseñansa ta bai bira diferente i ta p'esei asina importante pa digitalisá enseñansa pa nos por traha riba un manera kombiná pa ofresé ku tur alumno ta enseñansa, manera minister a bisa, niun alumno no keda atras. Bon, danki. Danki señor Kleinmoedig. Y asina ey tambe nos ta yega na final. Danki señor Sparen. Of no, bo tin un di dos pregunta, no? Pasobra esaki ta Bon, bo di dos pregunta, señor Sparen. Danki. Transporte escolar. Eynan, e parti di distancia social tambe. Ya pensa con ta bay aplica esaki? Unico cos mi por makina mi ta den un convoy Si tata tin X kantidat konvoi, konvoi ta full awor ki ta ménos mucha ta bai den un konvoi, lokual ta nifiká ku mester bin mas konvoi tambe pa yuda den transporte eskolar, lokual ta nifiká tambe mas gastu naturalmente. Bin sa ku a pensa un otro un formula. Anto e pregunta ta pa señor Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig, tokante transporte pa alumnonan di skol. Sí, danki señor Sparen. Nos ta den deliberashon tantu ku e kompanianan pero tambe ku SITEC tokante di esaki. Nos ta hiba diálogo amplio. Bèrdat bo mester tene kuenta ku e transporte. Pues, awor aki nos ta planeando e seshon di kon prepará i inisiá e transporte eskolar huntu ku e shofèrnan, pero banda di esei tambe inventarisando kuantu alumno, studiante tin riba bùs. Pa asina tene kuenta ku e transporte tambe tuma lugá na un forma responsabel. Intenshon ta pues pa mantené distansia sosial den bùsnan tambe, teniendo kuenta tambe ku no ta tur alumno, no ta tur studiante ta kuminsá mesora, pues esei ta duna nos algu di espasio pa apelá riba esnan ku no ta koriendo, konsiderando ku e alumnonan no ta na skol, pues bo por balans'é na e momento. Mesun kos ku ehèmpel. Komo duna wòrdi pa loke ta trata di un skol grandi, bo no tin 1200 mucha mas den skol pareu, pero 200, asina tambe bo tin mas lokalidat, bo ta usa tur, bo ta usa tur personal, asina tambe e intenshon ta pa kaminda nos tuma nota ku e studiantenan ta, alumnonan ta muchu riba un bus ku bo no por mantené e distansha sosial i no ta responsabel, nos ta apliká otro busnan, otro vehíkulonan di transporte pa yuda kontribuí den e periodo akinan pa asina nos por huntu yega den e normal nobo manera nos a indiká. Danki señor Kleinmoedig y asina y tambe nos ta yega na nos de laatste persona cu haci pregunta. Mi ta mira aña un seña cu señor Rhuggenaath tambe kier a bisa algo ainda riba e pregunta aki. Mi ta pasa palabra pa señor Rhuggenaath como minister di enseñansa. No, mi kier a duna un palabra final, gradiciendo pa e atencion. Esaki berdad ta un topico caminda berdad tin hopi pregunta y nos lo bay pone preguntanan frekuente ku ta wòrdu hasí riba nos wèpsait pa tur hende por tuma nota di dje trankil i tambe manera a anunsiá nos ta wak ainda si por organisá un programa spesial pa asina ei nos komunidat Mayornan, alumnonan tambe por hasi pregunta. Esaki nos ta wak ki dia lo por prepará esaki. I mi kier aprovechá tambe pa felisitá tur e skolnan ku a habri, inkluso skol preeskolar, ku a habri den e último simannan. Esaki a krea un speransa masha masha importante na un momento di di krísis i mi a sinti tambe e disponibilidat ku boso ku a kana dilanti por yuda enkurashá Yuda trankilisá i komuniká boso eksperensha ku esnan ku ainda tin di bai. Mi kier hasi un apelashon riba esei yamando danki i finalmente pa Maarten, Rick en Dick. Ik ben zeer teleurgesteld. Wij zijn een transparante regering, wij zijn hier bijna elke dag om vragen te beantwoorden en dat hebben we ook gedaan. En ondanks afspraken die we hadden over uh, thema's per persconferentie, heb ik jullie vraag toch beantwoord en in Nederlands. Respect voor jullie rol en mijn rol in een democratie, dat draag ik hoog. Maar respect is ook wederzijds. Respect aan jullie, voor jullie vak, respect aan mij. En ik weet zeker dat jullie wat jullie vandaag hebben vertoond niet zouden doen met minister Mark Rutte of minister Engelshoven of minister Hoekstra. Dus in dit land eisen wij ook respect, zodat, zoals door jullie andere collega's zijn vertoond. We hebben het vandaag over onderwijs. En waarom die teleurstelling? Leerlingen, leerkrachten, schoolbesturen, ouders die geïnteresseerd waren in deze thema, hebben ook verwacht dat jullie die vragen stellen. Verder nog, en sterker nog, zouden ze een ander gedrag van ons beiden verwachten. Ik hoop dat het de volgende keer beter gaat. En zoals wij ook hebben aangegeven, gezien dat wij ook vragen krijgen over deze thema's, zouden we en hebben we een additionele persconferentie ingelast, vooral en beperkt tot het thema van financiën, zoals ik ook heb gezegd. Laten we onze afspraken aanhouden. Laten we onze ethiek, normen en waarden hoogdragen. Dank u wel. Danki señor Eugène Rhuggenaath como Prome Minister y tambe Minister di Enseñansa. Tambe na señora Lisette Sambovelder como Directora di e sector di Cultura y Deporte cu bou di cual e centronan preescolar, e crèshnan ta cay bou di dje. Y tambe señor Vladimir Kleinmoedig cu ta akinan como Director interino di e sector di enseñansa. Na final Mi tin algun anuncio, anuncio pa publico tocante servicionan di gobierno, anuncio 35 ta bisa cu servicionan adapta di loke di permit, loke di permit ta duna servicio solamente via di telefon y of email, pa tur informacion y servicio por yama sero ocho shen of 4 3, despensa, 4 3 3 3 1 23. Nan ta abri di djaluna pa djaweps di 8 or di meinta pa 3 or di atardi non-stop. I djabièrnè nan ta di 8 or di meinta pa 12 or di merdia na bo servisio. Pa tur sita por manda un email na cita@gobierno.cw. Pa tur sobrá servisio kliente por manda e email na infovergunningenloket@gobierno.cw. Ta atendé klientenan personalmente solamente a base di un sita trahá via di telefòn òf email. I e siguiente anunsio ta anunsio number 36 tokante ofisinanan di meo ku ta solamente aksesibel ku un sita. Te un ku un próksimo aviso, meo lo atendé bishitantenan solamente a base di sita na ofisina. Pa asuntunan di pèrmitnan ekonómiko por tuma kontakto ku direktamente ku Lokèt di Pèrmit na sero ocho shen diesinku diesinku òf 43 31 23. Tur otro kliente i òf bishitante mester traha un sita via di telefòn 462 14 44 pa por bishitá ofisinanan di Meo situá na Pletterijweg 43 na Parera. Tambe por tuma kontakto direktamente ku personal di Meo konserní pa un sita. E siguiente anunsio ta anunsio number 37 tokante e sentronan pre-eskolar i skolnan di fundeshi sekundario ku haña aprobashon i ta operashonal entrante djaweps 14 di mei 2020. Ta trata di sentronan pre-eskolar Caribbean Day Care, De Sterrenkinderen, Gastouder Mannan Bendishoná, Kas Krese Kontentu, Crèche Santa Rosa, Little Dreamers Mansion, Little Einstein, Mamima's Crèche, Pitufonan Kontentu, Sentro Pre-Eskolar Agape, Sentro Pre-Eskolar Elias, Sentro Pre-Eskolar Lila, Sozo Daycare, Zon en Licht i ta trata tambe skolnan di fundeshi i skolnan sekundario Divi Special Funderend Onderwijs, Dòkter Albert Schweitzer Funderend Onderwijs, Dòkter Albert Schweitzer havo vwo, Eligia Martier, Marnix Funderend Onderwijs, Sint Jozef VSBO i Vespucci College. Mayornan di yunan ku ta bai un dje sentronan preeskolar i skolnan aki lo risibí informashon adishonal serka direktiva di e krèsh. I esei ta trata nos anunsionan públiko. Mi tin un anunsio ainda di ABC Busbedrijf. Gerensia di Autobusbedrijf Curaçao, ABC, ke rekordá tur usuario ku entrante djadumingu 17 di mei próksimo konvoinan lo kore segun e skema adaptá i ku lo bira e norma e normal nobo. E skema aki lo keda na vigor te ku un próksimo aviso i tene na kuenta ku e por adaptá segun e desaroyonan rondó di Covid 19. Djabièrnè, 15 di mei, Esta mañan, e skema ta disponibel riba e website www.autobusbedrijf.com i e página di Facebook di Autobusbedrijf. Si bo ke risibí e skema di orario, bo por manda tambe un mensahe via di WhatsApp na 661 42 22 pa bo keda bon informá. I te asina leu tambe nos konferensha di prensa ku a bai over di kon ta sigui ku e tópiko ku ta tin e tópiko kon ta sigui ku enseñansa despues di Covid 19. Tur informashon bo por haña tambe riba www.gobiernu.cw i tambe riba nos página di Facebook. Tambe bo por manda un WhatsApp na nos number 564 0440. I te asina leu nos konferensha di prensa. Nos ta yama bo danki pa e atenshon. Te próksimo be, manera a indiká kaba, probablemente keda pendiente pa un posibel siguiente rueda di prensa, konferensha di prensa awe mas lat den mèrdia. Danki pa boso atenshon. Te próksimo bes.